Ahan bamagtada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu daram na oksabaga loinana ikokno na khoirumjari ngasi su mayam gi damakta nungairamba Matamgi wari ama puduna lakjare wari asibu ibirakpana PM.Nadila hauji wari asi mayam gi mafamda kudol tamjari mayam punna taminarse Laimatongi imungdani mama oibimana machabu kanna law duna hudogli mama ibema laimatonna ibema ho imagi ibema laimatonna lawribado lainagi manakong mayadani lainado khangpre khangi ummi ibema yam thuna hogotlo natrabadi laimaton aigi masing laktana laikai watho oini nangasi Asi hairam laga laimaton di thokre lainado matomta lauduna haihowi Kaino ba nakhya to segairani ma laimaton ko phabi si haidun lahori lainado laimaton madi sauning mana loire masagi pakhom du tabada lainado mangol ane da thogle aduga makok tu goro khotuna lepli hai haujik se yahoba matamla ha haujik se yahoba matamla haiba chalo Nasa singdo ususalo ibaga ne kaithel karusi aidi kaido kaithel kandoi ba ngamoi ai thabak le laimaton mamitona phaiza yengi masada amuk su haire ho nawa do leibige khanglaba kaithel dagi nawa do leirusi si haidi pharamani as taning de daima karino haina de da kari wahai khondano asi hairam dana leina da iruzabadi lairadana mamai fawata dana thoki Hai, karai da no ngal paga na. Ai na hai si ya hauda nang bo. Horel imana phanglak pa sel do ibani yena sida. Laimaton to matom ta amo. As ai na di isa no bi nupa man bi seba na bi se puraga. Sendoi khom luge hai na khan bani. Adabu mama ai gi wakhal se pura. Phudit ta mangjong song bo ina. Thohalam laga sat khrene masigi angang se. Pari mana khudai mate adumaga balti dumaga thek tana lakpa aduda nupa amadauna muktana lakliba laina du ure parina haima asidi ege khwai hainadaba pakhang pi duni ne asom da su laina na chapmana na khali masi thekoina koi sim leirami ne tawise as onthokna hinuri dorida Laina do sikhandun lai moi ani thaina rami adubu pari di masindu laina da ari kai paisili laina di adu uzabu natte madi somda suktok tuna sali ngasai dagi ani dugi maong du uriba pari gi mama ivesana asigi Tayonnaba ani ase yengmune tawriba se ai di ne dawga ama tayara roida ai ne kai thel singa sidi kitangana kazage tawbane ba Asigi pi pa onaba ni siga hana hekta mayok na yeba tawrisi asi haiduna sau tawduna kaithel mai kai pangkhre anidu piklingai dagi hauna aduki matik yengthina ba habado oirami pari mana khara nupi dongna tawrami jahi sumana khara halami aduga lainana nupa dongna tawrami masidani mabani na unaba yadriba asi nongma angang oiribi lainana asumna hairami he pari haba nupi manba nangna domna nupi oiningi se kaigino ha Ibani onara siro nang na ikhoyam da chatlagero aduga ina noyum da leirage kaino da laina haibi sono chubi aina nupi dongna tawrise tawning duna tawba nate aidi moigi nupa maza haibada sukpam he pam jakhidre aidi noigi phanek maza ga do yam setninge imana phubi ga draki be shetabe wani ado ibani onthokna badi yaroida Nang so dum nang oira leini ai so dum ai oira leirani ba adudi yum nebo ona doise ibani nate ba ho phare adudi nang nai namana adum phubi ba do nami khudingi adum phujarani nang di phu da bani na yare nang namai du da thajlani thekpa de hemale asi haiduna set launa thajlami nain he leina do tomba khoide lai leina na itao ho itao Tombagi mama ibem sana. Hai ibema laina. Karino ne ayuk sida. Aigi sanupa suning daba phamza sabu dubu kauri basibo. Ine ai khoi thaba amatang taw sen haiba adugi kawulak sabani. Ado ibema
Nang se leisabi pharabani nupi olone nangbo nangna nupa oire ise kuiman khrenia tungi amadi namagi khalaga nupi olone nangbo nangna leisabi gi fizol ga setlabadi yamna phajagani bo as leisabi gi phajabaga se yengliba makhai pen banai de banida ine ai di sira phau ku zala phau sumai sum oire dawnida leisabi gi phajabaga pamjade ai imai hek pema sibu kari pakhum no ne asumna khanjarami ibem sado o phare phare noigi na taw suning dabado ine kau thorage tombaga hauna duna amuk khaba hoiram dala ami moi ani lambi chana chana hainarami tombana leina nang sibu sumai sum le doiro nama so engonda nupi olo leisabi oiro tahobane nang so hawrba nama na haibani naha dagi tinari se nang aigi waklon phau munna khangdaba aduna teda sum jahi su angang amta natre luhong kai hongbagi matang sidani aina sum khanjanari se loi she toira kok ye toira na sum khalliba nang onda aigi luhongbagi wakhal kanana khanbi haige thajalakta ko arembada chai chani nang khaba su thongal adagi thoglei tombana kauri ito Khabusu ure makhoi anina laklibadu leinana khabada oi lao kari amuk tawdino kai chatoino khabana hanglakpani leinana as lakta law he kari no pangham dange tombana hoi nang na hanmuksu ngan u bijane na nayumda puraga ibani khongwan sengale aidi yarego adumai tawrde aidi ngamoi aseng bahiro nangi se ibani kai de pudino tabak season da wardi aili jawrage ama soin pukro madi noigini bu hardi santhi semu harsu yani nangam na saba pambra nak thi bong da marol ama lawriba chari khai chali suna suning jiba nang aina supi pizza da bra nahan muk sunganu ama na try na pizza da khabana mo hayu khara hayu madugi katando madi chabai tani chabai ni bu hardi thawai thajagi da lerabani tombana amo Ish, nang di chado banina. Yang wakal tabaga sadana. Ay loy hadok jaraksan niko. Nang na nahan muksu, layna koyumda, layna hubasang bada, layna thoglak tringay da natro. Moy sumang da laybang anu do, ama parga buksasi. Hatu oga, ibani ta satho usira kay na harido. Adu da ina tali kay na harido. Hayde, ay na kay hayba, ay hayde ko. Layna. Ma ai se toksinai ni loi haidong na ra ba nangi wari sidi baba kainung da laite na chong bai wari duni ne tombana amo aseng bai hai bane ai na hai se hek oi da bangang bo oirama ba ai ahing da ne amang sangda batul manung da ne yungchila siboi ge khabana tut amang sang manung da bu sige tu ko je si hai bu ko doroge thajanaba wasai ni kaino Yare lola no yare taningdre sakta singsiga ngari phumai manba singsidi aina hoji satoi sesune acharam thiba chalini ai khoi maning pukhri do ai khoi hum sitok laga nga du pharaga ne ai khoi hum yenase khabana yai tombana chak na hari to aina khangeba magi lekhom linang holbagi thabak se oiram bani se yang ngangning libana chinda Pinasina tanjalaura kaigino nang na aina haibawa khuding khumdau da honari sa nga do iba ani tana pharaga nang yana se hairo aduma dine khaluranu ko nang hek nga phaba yaudra nangi nga srup thongba de hairano fazana thongle dana aduga khaba ibani charaga ne nang yeng hale khang yaure habela te sum leikhom do sokning da Ado ising do no any shiluko. Nang yam lon ko. A how when a standing liba, nung shan landing riba. Nang Tabado kay pizza ga thak to no ba. Nang madam suning rido. Ani do kan na mari tong na do na chali khabadi ani adugi mataw do na fet tong na yeng do na chali. Makhoi ahum masi yam luna tinazabani pikru piklingai dagi. Hauzik pakhang ni sabi faraba asi fawba no mata una hawda ba yawde.
Pungkak charukpa adwaidani mama mapa oibasingna makhoi ahum tinadanaba yam kanna thingkhibani maramdi lainari nupini aduga mana phana nupa dongna leijarabasu chawraklabadi nupa nupi tinaba haibasi akaiba oirakani haina khanbagini adubu makhoi ahumgi maruki oiba tatna thanaba yaroidaba maong adu ubada phana tinanu haina thingzarabasu kanna lakshanbadi ngamlamde adubu makhoi ahum haujiksu amata oiri Haujikti ahal singnasu makhoibu uraga tinanu haina haigadaba madu haibiramde makhoigi nungsinaba mataudu ubada tombana nungsa sijo phajana sare ha tombana amuksu makha tarei thabana ingairamani mi tawnoibo kara semi lainana ngangliba tombagi maya aduda lekhom amubadu khubam ama thanna langshilami lainana amuk pharabada Nupi yamuna basa ningkoba paramani tombadu hangoina thui asi haiduna senkhatki aduga pukri azoba adudagi isingdu khuzok lauduna mayadu tengthoami lainada khabana hairei phasna haiyodro nungbo mi mayadu da lekhom langjili dubu nangsidiba haibana ga kanaroi masin kankraba asi ready wa makha taramdana chengkhredana Tomba sumaya da tengba loiraga lai aduga Laina nang ngai singa sidi lekhom bijarabani ne fainang khangni banak ai si iman hek poklakpadagi lekhom di lairna yinjang hautaba phawba chajadri bani bai sei Laina amadi khaba anina chapmana na hairi nang di yam haun lekhom da chakra boira pholagi mahaw naga helam loida Tomba ne yam tan na hairi yare se tose ado ai horel samse Thaban loi phoikrani aduna ai tangoirasu ngai hak tang chaluki is thabak leithopam theriba nang ta sak sabra aikhoi su sari ni ne aikhoi sinangi wakhanda chaki mahutta thi sabo ina khalira khabana mu hai gumadana chalase isal thabado ngasai khoi idause tholo hairapane masunu ngai roi karse ngi hak chapiurase Khabana haribada tabada laina su yaduna karakle laina na tombada is nupi diyam kiri ne banangi se ha horen nga gane yam napi roi banang asi haiduna leptuna lairiba tombagi makok aduda kakshi halami aya na ye shono ju bijidi naro siro adhamara thaba amadi pari tomba lakpa ngairi lakmande haiduna su isau tawri anidu masin gado tumthoklaga Dunia da laiba iso pumnamak mabani na langli thaba amadi pari ani se yum thangne aduga mabani yam luna su tinarami lambi da lakli makhoi ahum tomba amadi laina wari saduna langduna chali khaba laina da yengduna nofet tawi khaba gi thamoi da lakli bani laina magi saktam matam kuina dagi laina bu khaba na lotna nungsijarami kanasu takthokdana kanasu khangandana Thamoi nungda lajarami nungsibi magi saktam tabu aduna bu lainana haiba khudingmak aphaphata thidana khaba mahangna su yari bani thabana ure makhoi ahumne imot mot khailak libado nakandagi pari na hairi as moi phibam sidi manam ga yam nam thiram dau malida asi haiduna manaton meli thabana khuningna thilami imao na yi hingsabi Moyore adumai haino moidi yam nan basajabani nang haidu taradi soidana sirani nang parina isu sugatlaga ahoy aita tumina leijakrage is masidi asi haiduna thabada haifet cheptharaga pari de yengi aduga nangde laina yam henjelina amuk sumna lepkhre aduga makhata namu hairi Iranga tawradana thajillakani nang irang tawrise nanga laina layong manaba mawonga yam taba pakhang yang launa phagalaliba talina dara tukut chadra asi haiduna fet haidokduna lepkhre pari do tomba khoisu makhoigi manakta changlei aduga tomba na hairi kori no ngasi sibo thaba nangi ake pot ka matal heujoba thasi inumiki thabalgum Masik mangal itok tidang sidi nangsa. Ho sak phajabo taja ningdre
ꯏꯊꯦꯡ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯊꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯗꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯥꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯣꯝꯃꯣ ꯂꯩꯅꯥꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯦ ꯆꯠꯊꯧꯁꯦ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯕꯗꯨ ꯊꯕꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯝꯊꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯏꯇꯣꯝꯇꯒ ꯊꯅꯝꯃꯦꯃꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯂꯥꯍꯧꯔꯤ ꯍꯩ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯈꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯟꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯅꯣ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯤꯟꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯃꯍꯥꯆꯟꯗꯥꯟ ꯅꯊꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯆꯧ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯟꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯂꯤꯅꯣ ꯅꯌꯨꯝꯒꯗꯣ ꯄꯥꯟꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯐꯪꯂꯨꯔꯅꯨ ꯅꯪꯇ ꯁꯤꯠꯇꯕꯤ ꯈꯨꯃꯨ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯤꯅꯔꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯏ ꯀꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯕ ꯅꯪ ꯊꯦꯛꯀꯣꯏ ꯅꯥꯀꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯔꯨꯒ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯡꯅꯅꯦ ꯂꯨꯖꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯃꯅꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯈꯥꯕꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯎꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯃꯁꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯧꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯃꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯩꯊꯣꯛꯐꯝ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯁꯤꯕꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯃ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯧꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ 이네디 이마다기 너쩌디 센도이 부펑 깜들 있더버 아이 이마는 센도이 콤바 좀 짤할래래 아두나 이 이네 코이드 락바세 양와이 시데디 마똥 이마다기 센도이가 암들 러비라노 러게 하려거나 이네나 오이나 셀도 틸럭다바 다루나 답나 하이리 하이 아두마이 하이누니 히낭보 낭나 하이리 마얌도 미나가 따라버디 아이세 पैसा पुख्रग सिनिंगदबी मालनीने थोंगांदनी लैनागी मनेगी नुपा खोमैदु यु ngaurga halaklammi koilawgasu lauri he kusu sengdabe kumamandagi kumbama fawa phengdaba chafu maning manbe nacha su pokdabi nangna yumsida sum laisindana ise yumsida hanjin ninglaktrabani khanglabo nang dasa khronai Namog lakling shida. Zo. Chakranai. Chaluda ada. Taza ningyada. Angang mamang shida. Nang nei shedong ngamagal laydana. Ayugi ni yungawring shida nang on the jay horiba. Kunglaba. Lainagi manido amuk sauna makatari. Oh. Nang ay na nahaandaging ngamlagalakpagi. Jay horiba. Is. 아이고 이사 뽑대 가이나 나 티봉 유탁로리도 나 짜가는 비나 마밤 락보다 비란 바 센도나 나들어 하 이스 아이고 작품만 닝 말리 가이나 아이네 낭 와얌나 하이닝데고 캉니 낭 앙망시다 자키 사노바 낭 라이나 아니도 칸나바 하우라 아니 캉라도나 셀도 투나 라우라가 투나 마윰다 할락레 아니도수 칸나 칸나 하우리 람비단 락리바 라이나나 도omba amadi thaba pari Makoy ahum na hainaw mayam ama puraga laklibado urami. Kaabasu tungda sor thabet honduna makoy ahumbu ngay ko satmina si haina tanaragli. Layna su makoy ki manakta changlami. Layna na makoy mayamda. Kaid no sabi sanaw anina kunsida paanba hainaw pumna mapuraga. Lamle na somda kongdoy hunbiragli ba sibo. Tabana. Is layna koy di maung mandana. Waga se yam ngang bahi ko. Lainana amuk cheblakna yengduna hairi.
ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯕꯨ ꯎꯔꯨꯗꯦ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯍꯦꯜꯂꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯧꯅ ꯃꯌꯣꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯂꯤꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯁꯥꯒꯗꯣ ꯃꯊꯦꯛ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯁꯥꯎꯋ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤꯕ 이베마 낭냐 나사도 콩데이나 돈 파우 아무것도 행조 아두가네 아잉원다 와 하이로 캉라바 라이나 노 어그파리다 파캉나 레이사비 락나버금나 락나라미 하이마 파리야 아이코이기디 콩돈 뿔랍 우바 밍셀디 레이테네 낭디 얌 또이나 밍셀 옌게 하이나수 타이 아두나 이나 낭 녹나람다이다 낭나 하이바도 마이나 옌나바 ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯥꯕ ꯈꯣꯏꯗ ꯍꯩꯗꯨ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯩꯁꯤ ꯃꯦꯠꯂꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯗꯨ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ 이씨 모르게 사이에 호이마 아이디 시리다 오 비가 따이미 카바 아마디 레이나 자바 lep투나 마코이나 자리바도 옌리 파리수 사이사이디 하이 아두막 사바디 lep람데 시사 떠우두나 아두막 사람이 돔바 아마디 타바 아니두디 와수 하이다 마미추 소이톡다 깐나 자리 아니두 자바 로이레 하이라바 칸다 칵다 마콕드논 칼레이 ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯏ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯨꯛꯇꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁ ꯄꯨꯛꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯁꯤꯕꯣ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯥꯡꯗꯣ ꯀꯤꯔꯣꯏ ꯀꯤꯁꯤꯟꯅꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯛꯂꯤ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯄꯨꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯈꯩ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛ ꯅꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯅꯣꯏꯗꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯡ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯡ ꯁꯪꯅ ꯀꯧꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯅꯪꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯨꯅ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯍꯧꯔꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯏꯁ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯜꯂꯜꯂꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯂꯒꯦꯕ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯊꯕꯥꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯐꯥꯒꯅꯨꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯁ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯑꯁ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨꯋꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯩ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯒ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯌꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯑꯁꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯃꯨꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯣꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯠꯇꯧꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯡꯀꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯜ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯥꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯆꯠꯄꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯩ ꯃꯍꯥ ꯄꯥꯄꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯐꯨꯅ ꯂꯧ ꯈꯔ ꯀꯨꯝ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯐꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯍꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯦꯜꯍꯟꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯍꯜꯂꯕ
nang aina kainom di soidana tawbini hai nasa nupigi mihul mata siga ima ado mana oina nupa sila su yabro ho yare noi thokpa tawro asi haina ringai leina halei mamada sel singdu piram duna tombaga tholei idawrina nang kitang na laksar madi phadongne e kai gino aisa ai lakjingai da kai kai tawkhra gai sibo kai shena te da sum leina mami tu phaitak ni yeng laga higatli banaya ya thi thangbodu da khongpak sina kaujlakani adumaina hari do already kai gi mi khoirang halino khaba do phamung da long ni hiptuna leina gi wakhal da tawri aina mabu karamna semdokane aduga karamna aina mabu nuksi haibase phungdokane yaraktragana kamdoba mana mi phuba adumna phudharagana kamdoba ma de mi phuba su yam sathi bane ai di mangonda khut hanba sungamda ai dani pop tusi ai gi thamoi da leiriba warona sa karamna mafam da phungdokane as si khandana makok tu goro goro kholi amuk su matom ta haijai adu gaina wafam se mangonda haibana fabra natragana haidabna fabra pani gi imung dani ibesa do mangol dari adu da famduna masada kana ngangli nangbo do maina sum si khrage haibro ha ai sibu sumaina sidadi kamai sidino hai nupa ta khai nupi ta khai nama naba singdine nupi thidana masa sawba yauna khrabani ne hai moi nupi thiraga kaidoroge aisu thiwai ro ho nupa olo yare nupi thiro nangi nupi gi maong tawbado kuiman khre yare loishillo ai se ahal oirabane ai bu nangi adugi na om na tawdu uraga thawai ase porok porok sangna punsi se loiraga dawri baro ai nangi khanbada siba ngamloi dawri ne asi haiduna kapi besa do parina amu hairi ho phare gaino siroi de do phatra siba sibo yam nungai bi mongda hai na chinda da khopak sina thajlaura hai hanuma mangera nang ima sina ai se kai legi di khande ma chinje sum khumine ho ima na ai gi chinji da khopak na ga tharaga ai na jagoi ga thiaga lega dro later di nang ai ngon da kai dawri ba ha kai dawri ba no ba nang ai phuge haira ba ha as papu ga da buwa ai adum ba ngamjoroi ko ima na phu tawradi ai su senfam thiwa da bani wa aduma fayema da chatkre anduga mari tawduna machin kanba manaba mama masadu khanarami mama masana ngangnari badu thawa sutai sumang da leptuna leiri asumna su khali aibu pari se kausira kaurusira moi si mong sida aina kauba sangluradi ini ibisa sa soidana ingon da taini rani adun ai ma kaurageda ai dom da thoklaki matom da thokpa tanbagi tawribani thaba lekai mamanabi tinai adubu pari gani hena luna tinai maramdi thaba amadi pari yum thangnana leiminaba danatana chatpa chaba mabani adum matam ayambada pulami pari gi thaba ga natana kanaga sa tinaramde tomba thaba na matomda tholulibada ure thaba da hanglei kaino gaside noi ta pari du yoktrabo yawraktre kaidorgi ma yoktrade ma yawase yam nungai bani ni ini na kana cha hobane wakhal taro nupa olona nupi thinaba wasu pal hobane noi gi so horaba leina sumama na nupa ko helu mayum pal halase hayoramne ta tomba haiguma dana pari ga leina ga se koina halasira astaninge ya siyari dabada shirana bani kamai koina handunu ta tomba nangsi yam pangi he moi bani do koinau haiba yadrasu namdana chelhaladi adum moi bani do amana ama warakna dana adum angam ba panjar khradawne as ori pari de boy ngangi he nangse kari wakhane nang noina la yawrishina ivani gi wari sagar haiga mi gi on sano le laini insin bagum thawana kanna taktuna pari amadi leina namdana chelhalasi haina watana khre thawa amadi tombana thawagi mabungi mi leina driba duda unasi haina thanarami thawa na pari puduna lai aduga tombana leina su thawa unarusi haiduna puraklami yumdu inkhol matonda sabani thawagi mabungi ni haiduna mi leina badi natri mabung amadi manamagi mapamda anawa ama yawbadagi ahing leirani haiduna chatkre
Thawagi mamasu kaithel chali. Makhoi na tawge khaliba ado kana amatana khanglaroi haibasi makhoi ani di khanglami. Imung da Thavana ahummak thawaina pusilami aduga phamu haina phida du tharami. Laina na hanglei. Kainu Thava? Imung sida kana amta su leibo de ekhoi khata. Laina ai so hana dauna adum khungi lampak tu unabado pami. Adubu asi haidana wakhal yam nungai tabagi maongda amu hairi. Aikhoi mana ta tomba ibani nungsinabasa thingle. Unaba yare haina su saye. Tomba na asing birane. Tomba mabani na haina khiba wado kauthok aduna khanghaudana haidok lubani. Thavana khuzina siklami tomba khangpre khangi aduga ayo noi kaino. Thavana mamina khana yengi. Tomba su wakhal tare aduna masu kadar hori. Ai siyamna phatrobo. Aigi noibu noi mana yadride. Aina laiba oiruba sigira. Mane aidi phatabane. Aduna noi ima khoina aibu masa maya oiba kisu pomlamoi. Ngasidi wakhal yam nuaite. Ikai basu yam phawe. Makhoina tawge khalambado Laina na hanglakwa aduda hekta nganta na horami. Thava su kapsanarami tomba su susu tawduna lepli. Laina amadi pari ani dudi ingangakle. Laina na hairi. Ita kaisu khanjinganu da. Aikhoi mayam se leisidi. Naibani soidena thungnani kaisu khanganu. Thava na amu. Ta tomba ai nangbu nusiye. Yeknap alising laklabasu ai di nangki damakta lepkani. Ibani chelase. Nangai bu pu bangam loidro. Kaino noi ani gisibo. Ai di wakhal ga amta taadreda. Sumai tawnabro thawai ni imung sida go nei sa. Sumai na kapna lawna na braba. Thava nangsu thumandro chelase hekta aido. Asigi suning dabasina soidre nang pura chapa. Thava itaun haisi am sume. Ai hausik aigin haiba kari amata leitri. Imana aiga nushinanu haina thinglibado nang yaw. Nang imana haibado illo. Pari di tumina tari moina hainari basingdo Thava kaptuna tombada hairi. Nang aibu imana haiba illo haiba natro. Pai nang pa amise ai la sekhibado natro. Ai ase magsigani ye. Asi haidina sahum naina thoki. Makhoi ahumna kariso haiba nang haude tomba pakhat pa saduna hairi. Naibani amta leramo. Ai Thava se amta danauke. Phatanungda thokpa tare. Yom sisu thong hanglurabanina. Noi ani neibani halri fawa sanglamuko. Asi haiduna tombado matang sari khangduna thoki anidu kaisu haiba nang haude. Tombaga Thavaga aniduna thongdu tapna mapandagi lonsilami asumna su hairi. Sin bahibi nangna ani sidi thungna handore. Ibani na kamai doba ha. Ibani su chen batawani ne. Aidi matam khara Laina udanaba lot batabane. Ai su khallini ne. Laina na khanglakpada hayeng nongalakpada ibani kayoine na. Adu ta tomba nangse mawong malhanbadi yam heibo. Ai dinang na kapsanabada asing kiyam malibo. Adu bade nang siyam heida. Laina amadi pari anido adumwa amada ngangnadana yumanung adu dalay. Korino ne. Moy anidubu halakpa haibudu laytida. Thaba dubu tomanaga khamanang haudadana sirazala. Hai taning deko. Khutnam sina phal thajlagani. Hai zu khangde hai de zu khangde. Hai ma kaino. Ai di sum moi mongduna haijabani kaino. As hai kumadana koisu koiman khriani dusu. Mamsilakpadi hauраklabani asomdasu pari amadi Laina anigi mama anidu masa singbu thiri. Laina da tholaklami adubu thongzaudu hangi tawbadadi mapandagi lolamba oibana hangba yaramde. Amuksu maning thongda chali adusu hangba yaramde. Laina matha sai asumnasu masa matom ta haijai. Kaino ing tawrisiba? Mapandi thongse loi loli maline. Angang naga oijalo. As karamba angang no me thongsiba asuk chida lolami siba. As Thavagi mama naga oi jalane. Thong hangbu ubaduda thingzilami jalaba. Pari Lainagi manakta lai aduga kaidawre unglaga leiduna. Thongse amta hangba yadre. Aima adu deri kamai tawdiba. Taning the Korino kapini kaina
Hinchabi na kapeng maladana. Sakta aduga. Chatozo. Khara lap layo. Nang na kayang phajaradano. Ani du manong du da lauri pari di kapli machin khumba su lepte. Adubu makhoi ani na phana laurabasu kanana su taramde. Yum singdu lapna tabanina. Ahing du mamao ibi ani du di. Masa sing aduna amung tu tawdriba maongda. Ahing halaktaba asida wana ngaijarami. Tomba du athengba aduda laina khoida laklami aduga laina du nupa amada chel haure haina tamlami nupa adudi. Masak tak thoklamde. Laimaton harau jarami masa sunupi ama oina yumbal kaiwan bagi lambi asida khong thangjile khanbada nongale laina kan natumi paridi mikap thoklami adubu maadi asumna khallami ibani bu yumsi manung sida adum sikhradoro kanamadana thongsi hanglaklaroi he sorry bungo asigi nupa manbi ase sirabasu aibutadi sihanbiganu Som the Lekai the Wawa Laurami, Nupiman Papariga, Nupas Havi Lenaga Chile Haiduna. Ivesa so Tombana Tambadagi Kanglami, Parina Lena Chile Haiba, Adubu. Asing Batok Liva City, Karino Haiba, Kanana so Kanglamde. Adubu Kaba Mahaki Tamoi di Kairedo. Lena Chile Tavada, Mahaki, Fondo Kidrava Nuksiba Adugi Kalaga, Mahak Masamatom the Suikai Jeremy. Aduga Yamna so Penjaramde, Adubu. Mahak sumasal amagum na khanduna nungai na panja sanu haina khalami punsi gi de makhoi singdagi lapna leirage khanduna langfaida thabak suba chatkirami tombana lainagi mamada sitna na thokhiba thodo khudingmak wari liduna khangalami adubu mama oibi mahakti karisu sauramde masagi phanaba tawbani laibaki ni khalami makhoi ani do thong hangduna parigi yumda pusilami lainadi hainadabana loire laina masamatom ta haijai As on talk na Kirida, Yumban Bagaina. Masipuna Maxa, Madugi Kambo Tabi and do not talk and Magdane. I see another Yaudramale. I see about the Dadiba. Paris or the Mongai, Fanakana di Haise, Mabani Sen Benate, Tong Tinkivadagi, Manung the Labani Haina. Adabu Pana Hirabasu, Makoi animal, Pakangli Sabini, Ahing Amale Levani. Jetnavigi Matong inna, Ngana Tinbiro o Hibadagi, Lainado. Nupi ama oibagi mapi maron sesarami. Lai madi fazare lainagi piktak tobi mai thong aduda phajana ga kesan badudi adubu phanek dudi setpa haitaduna low kumbi na setpagum ningkham takhatlami. Numit aduda tomba amadi thawasu chelibani aduna thawasu asomda thinnaba sem sari. Tomba na thilamdaida thawada chiksin wa hairi. Oidube nang chiksilwe Noi na ta pari na nang horel kainom de choi torani hoi atude ayamuk chalokige asumna lohongba matam lepna kre thaba amadi tombade adumo ikui kuidana lohong khirami aduga pari leina ani di khara thengtharami ani dudi lohongba ngamoi haidana muktana leribani pari gi mama ibesa amadi leina gi mama leimaton wari sanari leimatona pari ma nangna su hena khanglibaduni Namause, Kamaina Togedo. Aduna nea, Yumbalon Kradi, Taxerakige. Mana Haiba Hitabadi Kangti. Magi Panik to Danga, Setba Amutatambirakige. Laina ma, Nayado Suni, Semdok but the Loiba Nairoi. Semdok Nabaya Am Lady. Aduna Nanga Pamli Bakara, Tintaraga Luhongba Hibado. Aishuyai go, Aishuyai. Mama Anida Masa Singdugidi, Mana Fare Haina, Kalami, Aduga. Yamna su haraurami. Matam kharagi matungni pari amadi laina anigi luhongba numitni. Onthok pumiki kumhai habado oirami. Ngasidi pari mahaksu nupada nupa malami koget aduna amuki hena magun habli. Laina masu karisu sangtade phajabagi hairabadi. Dilli bamiyam dugi mangda kundo lairang mahangna sakhi oi. Nupa nupi anido punsile punsemledo mapu mahaki nongdamna kari. Luhongbagi ahingduni pakraba phamungdu laina mahakna thungna on duna tumlami. Pari du phamungi kasin amada tasinduna phami. Mahaki loinabagi khutumdu yengduna asumna soli. Kuri nupi pidano ni shiwa. Aidi haina zadida. Ngasai khwangse chap tingna nupa manaba phamubagi aise wabana sidawra haba. Kudu mana agi tumpham ga amta pide haba. Phamungsi mana purakpani magini na tawri jalo maisha. Kangjadida, Aida Swashida, yet Lishilaga Tumagada.
असी हाइदुना काजिल अमदा तुमख्रे नोंगमु नोंगमु हौख्रे चाकौबसु लोइख्रे चाकौबगी नोंगानबगी नमित्तुनी पारी अमदी लैना अनिदो ममा इबेसाना कैथेलदगी इंजांग लेरुसु हाइरमी लैनाना वाखल याम ताबा सादुना हाइरई कैनो इमा मौ अनौबिनबु कैथेल कारगा इंजांग लैनाब्राने अदुसु अइदि चाकौ नोंगानबता गाइरे इमौदी चन्नबिगा याम खंगिको इमौना खंगद्रिसे मौ ओइरबदी चाक थोंबा हैनी हाइबदो मदुदा गाइरा मालेको इमौ इबेमा चन्नदबा याम थीनुको चन्नदबै वादी लोहोंग नोंगानबदा अइना चाक थोंलिबदुनी लैना इक आक्तौना खुमलई अदुदी ऐ हैतबैनी इमा मतुंगदि नचानुपादो अइना थोंगलो इमाना केगी वाना चाक थोंदोइनो नचा मै चाउ चाउना लेरगा यारे नंगी मल्लबा थाइनगी कदरदो तौरानो इमा साउदे इमौ हैते हाइबा इमासु खंगी अदुनबो अइना करिसु मना मनिन नाइद्रिबनी अइना नखोय अनिबु कैथेल चलु हाइबदी नखोय अनिसे हौजिक्ति नातैना नाउ हाइबदो ओइरबनी अदुना सुम सन्मिन थोंमिनबदो अदुना नखोय अनिना कोइनरोइदौरिबनी नखोय अनिगी हैनबी अदुसु थादोकपा ngamlakpasu yaribani yumda sum leisilabadi नखोई नखोईगी हैनाबिदो अदुम नसाना सादा सुदुना लेरे असुमना नमदना चलहलमी अदुबु लंबीदा ngauksinabu nupa masa singna laknaraklami angang amana chumna chachariba matai manau aduda tar sanu matagum kanna hairei Tayonnaba matai manau si yengune nungbu nungsi matau singse asi haiduna makhoi masen onjinaduna noklami makhoi ani kari amata khumlamde adubu pari di yamna khumninglami लैना सो असाबदो कन्ना फाजनबो होनरमी अदुगा सखी कैथेल यौरदुना लेगदबा खरा लैदुना हलकले मखोइ नुपा मसा सिंगदो अमुकसु लैरमी अदु उबदा पारीदी हैनद्रे अदुना पारीना लैनादा हरि नुपिया नंग मोइना फना साउनुबा हाइरसु साउनुको होय साउरेदा खरा साउबा पखंग मसा अमना लाउरगा हरि ता पारी कैनु नंग शेलिदुदी ओनद्रो इतै मना हाइबो हैतबो शेलिबा फनेक्से नंग ओइना सेलो अदुगा इतै मना नंगी खुदैदे सेलालो अदुगा यादि पक्चरनी असी हाइदन नोमोय मयाम याया नोई लैना दो फट पाइसनकी पारिनगा खांब नंग हौदे तब ताबा मखै नुपा मसा सिंगदो लैना ना फुथरमी नुपा मसा सिंगदो ममाय ममितो इहिंग ना हिंग सरमी अदुगा लैना ना पारिबो मखुदो चिंगलगा पुखिरमी लैकाय दो सरा सलमी नुपा साबी लैना मयुम पाले हाइना हराउरगा चाकौबा नोंगानबदा लेकाइगी पाखंग मसा सिंगा फुनरमी हाइना मी खुदिंग मंगना हाइनरमी लैमतोन सुतारे लेकाइ अमतदा लैबो ओइबना लैमतोन याम साउना लाई उरे जुरिता फमदा फमदुना मानेमना चैबा तारिबा मसा मयादो संगसिलै अदुगा करिसो हाइदना मसाबो फुरमी ngasi लैमतोन माना फुरिबा असुमना नोंगमता मसादो फुद्री लैमतोन महक कपी अदुगा असुमना हाइ अहिना नंग पोलुबसिबो पापुना ब्रो हा अइना नंगबु ngasi फावबा साउनुबा योगदुना चाहुललिबासिबु नंगना सुंगा ताहाइदबा पाउ ताहलकना ब्रो हौजिकति नंगसि मौ हाबदु ओइरबने खंगलब्रा नंगसिबु लमदा लैबा सारो हा नंगना नसा फनबनी हाइदना लफोइ संगोम सारिबदुबु मेगी मजा फुरगा सागैना तैना महाइगे इजसे मांगना ब्रो नंगसि हमना फत्तबा मसाने सीरा फावबा मरुना युदौरिबा मसाने नंगसे असी हाइदना हिकना कपली फुबसु लेपते लैमतोन मांगसिदी इकाइबा साउनिंगबा पुलप पुनख्रे इमा अहि याम फत्तबा मसाने अदुगा इने इमाबु अमदी सगैयानि सिगी इज्जत पुसु खुंगोइनरे इमा ऐसे याम फत्ते ऐसे असुगमना फत्तिसि कैगिनो इमा नसासी हालो इमा नसासी हत्पिरो इमा अदुबु इमा अहिना ngasi फावबदा अचुम्बा अमदगी मायोक्ता नसाना लैजखिद्रिबनिको इमा कबले थमोय सोना कबले माना हाइजबवा कनाना सुताबिद्रबा अपोपि ममागी कल्लबो वाहि कया अदुना ngasiदी लैना मासु थमोय सोना कबले असुमना माना कपसी मपुनसिगी अहानबनी हाइबा याय इमा अइखोइगुम्बसिबु संसारसिदा लैहैद्रबो सीखिबने हेना मतिक चाहरब्रो इमा पारिसु करिसु हाइबा ngamsadana
Laina magi matau yengduna kapli. Ibesa masu kaple. Masa mamogi matau uraga aduga asumna hairi. Mane. Masibum namak. Aina lanba ngaktani. Aina namduna isa imaw anibo. Migi athiba wahaysing ado taruso haina chalhalubane. Nasi haiduna kapna karigi lainana. Nupa masa singdubu phukibano haibado laimatonda wari lirami. Laimatona wari do tarba matungda asumna thoktanaba masa amadi maya animakta hairi. Phare. Ngasi oikre na khoi animak. Isa ya animak. Ngasi dagi na khoi animak. Tarabasu tadabagum. Urabasu udabagum. Hingadabani. Asi hairamduna mamai hanna onsilamdana laimaton mafum adudagi chatki. Matam khara haukre lainado imungdagi hathu thogli. Phanek phizinduna thongjil aduda palami aduga mangolomda paithuraga ukhongtel adugi mamang aduda phudrup launu uptuna tusili. Pari makhol adu tabada yengthori madi sumangda phi suduna lerambani mataudu ubada. Ho kainu nupi nang na yuki laidu thomai thalu lai khoiramo habidi yade aduga nanu ukhoktenduda saangna tingtholaga khoiramli dubo. Nupa aigi se ukhokten khoramba nate tusiliba. Oh onthokna su thina tukreda. Nong mahaukre pari sutombana thabak suba pubirami. Pari ahanba thabak satpadadi hainaramde. Chakhum panaduna leramba mana lamjawra thabak suba satpadudadi yamna waba haibadu oirami. Pari hanagumna su tawkhidre yamna hongle. Laina su chakhum panaba yum koiba phajana haikirami. Maniam oibi mana phajana takpi tambirami adubu mahak hanagi khusat hanagi nupa amagum wangangba adudi adum tawrami. Pari amadi laina anina amuk marai tawnarakpadadi kumhai ama oirami yumdo. Matam kharagi matung laina tha leplammi miralabani haiduna tawribadu jagatki tawhaidi tawnu haiba pumnamak tawrami. Aidi yam nongaijakreda isu su uba phangjadawre. Aigi isabu nupi thiba khangleroi nasu uba phangloi hairamba mayam sidagidi ainabu hana isu udawrene. Aidi yam haraujayda. Matam kharagi matung laina masa nupi ama nupa ama phaibok pokhi. Khara khatna khara chaina tawduna nungaiba mapung phaba yumbal punsi ama haibadi oikhi. Khabasu langphai satpada nupa dawna tawbi laina gumbi nupi masa ama thingnarami lainagi maphamda phanghaudraba mahaki nungsiba adubu nupi masa aduda phongdoktuna apam nungsi phaunaduna nungsi lambida khongdaki. Pari amadi laina anigi yumban punsigi lambi yatpi khiba tomba amadi thava anigisu nungsiraba masa nupi ama phangjaraduna nungai yaifana pankhi.